A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix oix zuqc haih siev duqv ganh. Siev, gorngv taux siev joux waac se mangc muonc naaiv za'gengh ndo nyei, duqv zoux nyei orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac oc. Mbuo mienh gorngv, cietv zei betv naanc. Cietv se siec, betv se hietc. Cietv wuov kang yaac kouv, betv wuov kang yaac kouv. Bun cing gorngv kouv nyei jauv ninh mv zoqc jienv njiec, ninh gunv zoux gunv camv. Cietv zei betv naanc se yiem zoqc nyei nzauh kouv jienv mingh taux camv nyei wuov kang yaac nzauh nyei wuov nyungc. Naaiv mbuo mienh gox mienh jienh gorngv oc, ninh mbuo yietv kouv nyei ziangh hoc naaiv ninh gorngv, yie mbuo naaiv ndongc haaix nyei kouv mbuo mv hiuv lorqc, cietv zei betv naanc nyei hnangv naaiv hnangv wuov, ninh ziouc saauv ninh mbuo nyei kouv naanc, saauv ninh mbuo buangh jiex nyei yietc zungv ndortv naanc ga'naanh nyei jauv bun mbuo muangx wuov oc. Naaiv se mbuo mienh nyei waac oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc orqc, liuz dangh mbuo manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Jiu-baang mienh muoz, ih hnoi bun mbuo daaih muangx, gengh longc jienv bun mbuo mouz laanh, yiem haaix se bun mienh oix ceng. Bun mbuo nyei maengc za'gengh ndaangc nyei bun nziaaux dorh mingh, mingh taux haaix maaih mienh a'hneiv, bun cing Tin-Hungh nyei mienh. Tov kuinx mienh muoz, mbuo nyei maengc gengh maaih jaax-zinh, gengh maaih haaix dauh longc nzengc, daaih koi hnyouv ganh longc Njoux Ziouv. Dorngx ndongc haaix ndorm maiv zuqc gamh nziex Ziouv ninh tengx duqv. Mienh hnoi gorngv sueih binc mienh gorngv bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh mienh oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei maengc, dorh njiec haaix yaac zuqc kouv houh, mbuo mengh dauh dongh Ziouv bun daaih. Bun mbuo mouz laanh janx siev lomh nzoih jangx oc, nyutc zeiv faaux ziangh hoc daaih taux, bun mbuo oix zuqc fungx longx. Mbuo Giduc mienh maiv dungx sienx Saadaan za'eix, ninh kungx nduov mbuo yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo kungx nduov mbuox yangh dorngx jauv, maiv dungx sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx daaih ziouc oix taaih faaux, korv orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux oix zuqc siev duqv ganh. Siev joux waac naaic bun cing gorngv, yie hnamv nyei mv baac yie siev jienv bun meih. Hnangv mbuo gorngv, mv deix orv naaiv kuv gau, mv baac domh mienh gorngv heuc mbuo ndamv deix bun wuov buonc, mbuo haiz siev mv duqv ndamv, siev mv duqv bun. Kuv nyei ga'naaiv mbuo ganh oix nyanc mbuo siev mv duqv bun mienh. Haaix nyungc nzueic, haaix nyungc yaauc, haaix nyungc longx nyei, mbuo haiz oix liouh jienv mbuo ganh, mbuo haiz siev mv duqv bun mienh, mbuo gorngv siev. Se gorngv mbuo hnamv haaix dauh mienh, mbuo siev mv duqv bun ninh mbuo mingh ganh norm dorngx, fai mbuo domh mienh fu'jueiv doqc sou hlo deix, oix zuqc cuotv yiem Janx nyei dorngx njiec wuov ndiev mungv, mingh caux Janx yiem, mingh hoqc sou, mingh zoux gong, haiz siev mv duqv bun fu'jueiv leih mbuo, siev mv duqv bun mingh wuov nyungc, mbuo gorngv siev joux waac. Maaih deix mienh siev mv duqv longc nyaanh, maaih deix mienh siev mv duqv bueix njormh, lungh muonz zanc oix nziaauc lauh, maaih deix mienh lungh ndorm zanc siev mv duqv jiez sin. Aengx juangv wuov gorngv naaiv gauh yietc fatv aqv, siev mv duqv jiez sin. Siouv haic, mbuo yiem suangx ndiev gu'nyuoz gengh haih siouv nyei, liuz kuh bueix nyei mbuo siev mv duqv jiez sin. Naaiv mbuo gorngv taux siev wuov joux waac. Mbuo mienh naaic zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo oix zuqc maaih siev duqv ganh. Bun cing gorngv ziex nyungc mbuo mienh naaic kungx hnamv taux mbuo ganh hnangv lorqc, mv baac mbuo oix zuqc siev duqv ganh. Mbuo maaih siev duqv ganh naaiv nyungc hnyouv nor, mbuo ziouc haih maaih baengh orn. Weic zuqc mbuo mv zuqc nzauh gorngv yie haih ndortv buonv, fai mv zuqc nzauh gorngv, ov, yie hnangv nor zoux naaic dangh nor kuei zuqc yie haic niaa. Mbuo i hmuangv mienh yaac fih hnangv nyei, ndongc haaix zungv maaih dauh oix zuqc maaih hnyouv gauh haih siev duqv ganh, laengz zoux gauh camv, laengz bueix gauh zoqc, laengz gorngv waac gauh zoqc, laengz nyienz waac, laengz zuov, laengz zatv, laengz zanv mbuo nyei waac, mbuo nyei ga'qiex, laengz gauh kouv yaac mv benx haaix nyungc. Naaiv se mbuo haih zoux duqv daaih lomh nzoih horh norh nyei yiem. Oix zuqc siev duqv ganh se hnangv daaih nor siev. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, fu'jueiv aac, maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv. Oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Jiex daaih mba'hnoi wuov nzunc mbuo gorngv taux Ndaawitv nyei maengc zeiz nyei saah? Ninh hnamv ninh nyei doic, Yo^naa^taan. Liuz ninh mv zeiz daan gorngv baeqc waac hnangv, ninh za'gengh zoux cuotv daaih se dorh Yo^naa^taan nyei fu'jueiv zaux mbai nyei mienh dorh daaih uix, dorh daaih goux mangc, dorh daaih caux ninh juangc dieh nyanc hnaangx. Naaiv ninh se benx gorngv hnamv mienh liuz ninh za'gengh zoux cuotv daaih bun mienh buatc gorngv ninh yie za'gengh hnamv ninh. Mv zeiz gorngv longc joux waac gaam nyei, longc joux waac nzaaih nyei, gorngv duqv nzaaih gorngv mv baac yietc nyungc yaac mv zoux. Naaic mv dungx gorngv zoux mv cuotv haaix nyungc oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, oix zuqc za'gengh zoux cuotv daaih bun cing gorngv za'gengh hnamv, mv zeiz la'guaih gorngv. Liuz aengx maaih yiemc ninh gorngv, haaix dauh gorngv yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv ninh mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo seix zaah mangc gaax mbuo ganh, liuz mangc gaax, mbuo se benx haaix nyungc mienh. Da'baav mienh naaic nzuih naaic yietc joux i joux hnamv haic Tin-Hungh, Ziouv aac, yie hnamv meih oc, Ziouv aac, yie za'gengh hnamv haic meih. Ninh hnamv dongh joux waac hnamv hnangv lorqc, yietc nyungc yaac mv buatc zoux. Zoux bun mienh nyei sic yaac im, mbiaatc nyei, congx mienh nyei. Mv baac ninh nyei nzuih kungx gorngv, Ziouv aac, yie hnamv haic meih. Ging-Sou gorngv mv dungx hnangv naaic zoux, zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv dungx kungx longc nzuih hnamv, mv dungx kungx longc waac hnamv hnangv, oix zuqc zoux cuotv daaih biux mengh bun mienh buatc gorngv meih za'gengh hnamv. Se gorngv mbuo mv haih hnamv mienh, mbuo mv haih hnamv Ziouv lorqc. Mienh naaiv mbuo mangc duqv buatc, mbuo hluo duqv haiz, mbuo qam duqv zuqc nyei, mbuo zungv oix hnamv nor. Ziouv naaic meih mangc mv buatc meih hnangv daaih hnamv. Mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh mienh hnamv Ziouv, hnamv Ziouv mangc ninh caux mienh mbuo hiuv aqv. Ging-Sou se daaih gorngv, hnamv Tin-Hungh mv baac nzorng gorx-youz naaiv se gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc meih zungv mv hnamv meih gorx-youz, dongh meih mangc duqv buatc nyei mienh, liuz meih hnangv daaih hnamv Tin-Hungh, dongh meih mangc mv buatc nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic siev duqv ganh se gengh hnamv haaix nyungc dongh wuov gauh siev duqv ganh nyei. Mbuo hnamv haaix nyungc mbuo siev duqv wuov nyungc. Haaix jangx mbuo oix nyanc nyei, maaiz duqv norm biouv daaih, nzueic gau, gaam gau, kuv gau, mv baac haih siev duqv bun mienh nyei. Mbuo maaiz daaih nyei, fai mbuo mingh nyei, yietc zungv dongh mbuo duqv daaih nyei naaiv, mbuo oix zuqc haih siev duqv. Siev naaic se dongh haaix nyungc meih gauh hnamv, gauh oix, gauh haiz siev mv duqv dongh nyungc dongh meih zuqc siev wuov nyungc aqv. Da'faanh beiv hnangv maaih i norm guaax domx, maaih norm gauh nzueic, maaih norm maaih mv dien kuotv nyei fai huv mv dien, diqv dien hnangv lorqc, mangc zungv mv cuotv. Se gorngv mienh mv samx muonc zungv mv buatc. Se gorngv heuc meih ginv ndaangc, meih ginv haaix norm? Meih ginv longx nyei bun mienh fai ginv longx nyei bun mbuo ganh? Zeiz nyei lorqc. Mbuo mienh se hungh hec nyei, yie ginv ndaangc yie ginv longx jiex wuov norm. Mv baac se gorngv siev duqv ganh nyei mienh se yie oix longx longx wuov norm, yie zorqv longx wuov norm bun mienh. Mbuo hiuv nyei fai mbuo zoux nyei sic naaic hnangv gingx nor, haih aengv cuotv bun mienh buatc gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Maaih dauh mienh nor ninh gorngv taux ninh se mv oix sienx Ziouv nyei mienh, mv oix sienx Yesu nyei mienh. Mv baac maaih norm hnoi ninh mingh, ninh mingh buonc mienh nyei biauv, m'dauh gux gox aqv. Mienh dorh biouv daaih lorngx jienv wuov dieh, heuc ninh mbuo nyanc. M'dauh gux ninh jiez sin mingh zorqv biouv. Ninh mingh taux haaix norm hlo ninh zorqv haaix norm ndaangc. Mbuo gaav laaic zoux ninh zorqv daaih, ninh ganh nyanc? Mv zeiz oc. Ninh zorqv daaih ninh mingh cunv yietc dauh fin-saeng, zoux bun dongh waac mv oix sienx Yesu mienh wuov dauh ninh yietv buatc, Yo, m'dauh gux naaic ndongc naaic gox. Weic naaiv yietc zungv mienh naaiv ninh gox jiex wuov dauh. Gaav laaic ninh zorqv ninh ganh nyanc mv zeiz, ninh zorqv nzueic jiex hlo jiex wuov norm bun mienh. Ninh ganh aeqv, zorqv faix jiex wuov norm, zoux bun dauh mienh ziouc haiz oix hiuv taux Ziouv nyei jauv, oix hiuv taux Yesu nyei jauv-louc. Ninh manc-manc mingh hoqc, manc-manc hoqc hiuv jienv mingh, nqa'haav ninh se daaih goiv hnyouv daaih caux jienv sienx Ziouv. Mbuo zoux nyei sic mbuo mv dungx hnamv gorngv mv maaih mienh buatc. Loz-hnoi mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh mbuo gorngv oc, mv maaih mienh buatc yaac maaih lungh maaih ndau buatc. Ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv lungh ndau se mbuo haih gorngv benx Ziouv buatc nyei. Meih bingx jienv zoux nyei sic, meih yiem hnyouv hnamv, meih yiem hnyouv daav za'eix, mv baac Ziouv buatc nzengc meih hnamv nyei jauv caux meih zoux cuotv daaih nyei sic. Mienh mv jangx samx, mienh mv jangx buatc, mv baac Ziouv buatc nyei. Mbuo siev duqv dongh wuov mbuo oix nyei ga'naaiv. Da'faanh mienh buangh zuqc haaix nyungc ga'naaiv sic, liemh zeih heuc meih mingh tengx ninh. Norm hoc doix jienv meih nyanc hnaangx mv gaengh beuv, fai doix jienv lungh ndorm zanc meih zungv mv gaengh jiez sin fai? Mbuo haih siev duqv m'njormh jaax jiez sin mingh tengx mienh, haih siev duqv guangc jienv mbuo nyei hnaangx, zorqv mbuo nyei hnaangx-yienv bungx njiec liuz mingh tengx mienh, haih zoux duqv nyei fai? Siev duqv naaic se gengh aqc duqv zoux nyei, mv baac mv maaih nyungc aqc jiex ndaangc. Aengx maaih yietc nyungc siev nyei mienh se laanh oix zuqc simv deix laanh. Simv se bun cing gorngv mienh zoux haaix nyungc mbuo mangc daaih, norm dorngx horpc zuqc simv dangh weic mv maaih waac, simv dangh weic bun ninh nyungc-nyungc haih jiex mingh sung nyei, mbuo ziouc simv dangh. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc maaih mbuo ganh nyei dorngx yiem. Mbuo hnamv mbuo oix nyei fai dongh mbuo maiv oix mbuo maiv hnamv nyei. Maaih dorngx mbuo haih nyauv zuqc mienh, maaih dorngx mienh haih daaih nyauv zuqc mbuo. Laanh simv laanh se gorngv hnangv beiv hnangv ndau waac, mbuo nyei biauv, mbuo nyei biauv oix zuqc maaih laatc. Maaih laatc weih jienv liuz maaih jienv gaengh, bun cing gorngv mbuo cuotv ga'nyiec yaac maaih ziangh hoc cuotv, maaih ziangh hoc nzuonx. Mienh daaih mbuo nyei dorngx yaac maaih ziangh hoc daaih, yaac zuqc maaih ziangh hoc nzuonx. Mv zeiz koi jienv huaanh huaanv gaengh yaac hnangv nor ziangh hnoi ziangh muonz huaanv jienv wuov guangc jienv. Jai oix bieqc, dungz oix bieqc yaac sueih binc, mienh oix daaih yaac baac, yie oix mingh yaac zeiz, haaix nyungc yaac mv gunv, hnangv nor mv cing mv coqv nyei. Zoux bun mbuo nyei maengc haaix jangx mv maaih dorngx sung. Mv baac gorngv taux laanh oix zuqc simv laanh se oix zuqc hiuv duqv gorngv naaiv mienh nyei biauv, mbuo oix mingh naaic haaix zanc mingh, mingh haaix norm hoc, mingh zoux haaix nyungc ga'naaiv, oix zuqc hnangv deix nor mbuox mienh. Mbuo nyei dorngx yaac fih hnangv, mienh oix daaih mienh oix zuqc mbuox mbuo. Haaix norm hoc daaih mbuo cingx daaih mbienc, haaix norm hoc cingx daaih horpc. Mbuo zuqc maaih laanh simv laanh nyei jauv. Mv dungx gorngv, Ov, naaic yie oix mingh, mv baac ninh mv bun mingh. Naaic ninh njapv, ninh hnyouv hepc, ninh maiv oix mbuo mingh nyei biauv. Mbuo mv dungx gorngv joux waac weic zuqc gorqv-mienh oix zuqc maaih gorqv-mienh nyei dorngx. Nyungc baav mbuo simv liuz, gauh sung, mbuo horpc zuqc simv cuotv daaih. Mv zeiz gorngv haaix zanc yaac nziangc jienv mingh. Mbuo ganh simv duqv horpc ziangh hoc horpc dorngx, mienh ziouc haih simv yaac haih juangc jienv baengh orn nyei yiem. Aengx maaih yietc nyungc se mbuo oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih yietc liuz juangc jienv yiem. Ga'nyiec nyei mienh nor, mbuo maaih mv maaih, mbuo yietc liuz mv yietc liuz mbuo corc haih mingh lorz ganh dauh div duqv nyei. Mv baac se gorngv benx mbuo i hmuangv mienh, mbuo mv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv naaic, mbuo mv haih yietc liuz juangc jienv yiem duqv jorm. Ziepc zuoqv nyei hnyouv se oix zuqc mbuo ganh maaih, mbuo ganh liepc dingc hnyouv gorngv yie oix hnangv nor zoux. Mbuo zoux daaih bun ninh bieqc hnyouv yaac bungx hnyouv mbuo. Mbuo ganh yaac aengx hoqc bungx hnyouv ninh yaac mangc buatc ninh maaih ziepc zuoqv nyei wuov diuc hnyouv, bun mbuo ziang naaic haih yietc liuz juangc jienv yiem mv zaamv. Haaix zanc yiem yaac haiz mbienx duqv doic, haaix zanc yiem yaac haiz nzaaih nyei, maaih mueix nyei. Aengx maaih yietc nyungc se mbuo mv dungx gorngv-baeqc. Se gorngv mbuo mienh naaic gorngv-baeqc yietc nzunc liuz, zanc naaic zoux bun mienh mv haih bungx hnyouv mbuo. Mbuo ganh zoux mv norm dorngx wuonv nyei dorngx nor, mbuo ganh mborqv waaic mborqv mbaang mingh. Se gorngv mbuo zoux bun mienh mv haih bungx hnyouv mbuo nor, mbuo benx bungx duqv hnyouv nyei mienh nor, mienh haaix dauh yaac maaih haaix nyungc haih daaih lorz mbuo, maaih haaix nyungc haih mbuox mbuo, caux mbuo caangh laangh bieqc cuotv naaic caux mbuo haih njien-youh hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo benx m'dauh mienh aah, bungx hnyouv ninh mv duqv nor, mbuo ziang naaic mv maaih haaix nyungc aqv. Doic yaac mv oix caux mbuo, mienh yaac mv oix caux mbuo. Mv dungx bun gorngv-baeqc nyei jauv daaih zoux hoic mbuo, bun mbuo i hmuangv fai bun mbuo caux doic, bun mbuo caux mienh benx caeqv nqoi. Mv dungx dorh gorngv-baeqc nyei waac daaih caeqv nqoi mbuo nyei jauv. Mbuo i hmuangv mienh aah, mv maaih haaix dauh yietc liuz hingh, yaac mv maaih haaix dauh yietc liuz suei. Mbuo mv dungx zanc-zanc zorqv jienv ga'qiex gorngv oix gorngv taux mienh suei mingh liuz mbuo ziouc hingh daaih. Fai mbuo mv dungx hnamv taux gorngv mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc daaih weic hingh mbuo hnamv daaih ninh mbuo benx mbuo nyei win-jaa. Mbuo yietc laanh mienh caux yietc laanh mienh mv fih hnangv, mbuo gapv daaih yietc seix yiem, mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo haih siev duqv ganh, siev duqv dorngx, siev duqv ziangh hoc, siev duqv nyanc hopv, siev duqv mbuo longc nyei ga'naaiv. Mbuo oix zuqc laanh tengx jienv laanh taaih laanh liuz, simv jienv haaix nyungc dongh maiv horpc zuqc mingh nzorngc, mv horpc zuqc zoux, fai mv norm ziangh hoc ninh zoux haaix nyungc, mbuo mv zeiz nyungc-nyungc mingh la'nyauv ninh nzengc. Mbuo zuqc simv duqv horpc ziangh hoc. Yaac oix zuqc yietc liuz maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, yaac mv dungx dorh gorngv-baeqc nyei waac daaih zoux hoic mbuo nyei hmuangv doic. Nzunc baav mbuo gorngv-baeqc guenx mbuo mv hiuv, mv baac za'gengh zien mbuo zuqc longc zien nyei waac. Se gorngv haaix nyungc mv zeiz, fai mbuo mv haih zoux, fai mbuo yaac mv dingc hnyouv gorngv za'gengh zien haih hnangv nor nyei fai nor, mbuo zungv zuqc gorngv aqv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic zoux cuotv daaih, bun mienh hiuv duqv gorngv yie benx nyungc mienh, mv zeiz kungx gorngv joux waac nduov mienh hnangv. Mbuo mv dungx kungx gorngv, Yie hnamv Ziouv, mienh heuc zoux haaix nyungc mbuo yaac mv zoux. Caux mienh jiu doic nyei jauv mbuo yaac mv zoux. Da'baav mienh kungx gorngv hnamv, hnamv mv baac meih yiem meih nyei hmuangv zong meih zungv mv zoux yietc nyungc cuotv daaih gorngv meih hnamv. Se gorngv beiv hnangv mbuo yiem mbuo nyei biauv oc, maaih dauh sienx, maaih dauh mv sienx. M'sieqv dorn wuov dauh gorngv ninh hnamv haic Ziouv, ninh oix mingh zoux leiz-baaix. M'jangc dorn mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh daaih mv hiuv aqv. Mv baac m'jangc dorn oix jouh deix meih, bangc deix meih, zunc deix nzuih meih yaac ngaengc jienv, haaix nyungc meih yaac mv zoux. Heuc tengx dangh ninh meih yaac mv tengx. Meih zungv mv maaih hiaaux suonc nyei hnyouv, meih yaac mv maaih hnyouv mbuoqc fai muangx meih m'jangc dorn. Meih dorh haaix norm dorngx daaih gorngv meih hnamv Tin-Hungh? Mbuo corc se zoux sic daaih doix-dekc jienv, mv maaih gorngv, O, ih zanc yie hiuv duqv Ziouv daaih yie hnamv ninh, yie taaih ninh, yie zoux sic daaih aengx gauh ziangh horngh zinh ndaangc yie mv sienx Ziouv wuov. Haaix nyungc yie tengx ninh zoux duqv yie zoux, haaix nyungc yie haih zoux daaih fu-sux ninh, haih zoux daaih orn zuqc ninh nyei hnyouv, haaix nyungc zoux daaih bun ninh duqv longx, mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc nzaeng mbuo nyei qaqv. Ging-Sou gorngv, haaix nyungc zoux liuz bun mbuo horpc fim dongh eix nyei yiem, haaix nyungc zoux liuz bun mienh duqv longx, mbuo oix zuqc hnangv wuov nor zoux aqv. Hnangv deix nor zoux daaih bun mbuo haih juangc jienv yiem duqv orn, mbuo oix zuqc zoux wuov nyungc. Mv zeiz gorngv haaix nyungc zoux liuz bun mbuo nzaeng jaax, haaix nyungc zoux liuz bun mbuo maaih fih nzaeng, haaix nyungc zoux liuz bun mbuo yietc laanh yietc norm hmien nor mbuo ziouc juangc jienv yiem duqv orn, mv zeiz oc. Mienh muoz-doic, maaih deix mbuo yietc biauv mienh mv baac mv juangc jauv yangh. Mbuo hnangv deix nor haih zoux cuotv daaih bun mienh zieqv duqv gorngv yie se benx Ziouv nyei mienh, yie hnamv haic Ziouv nyei mienh, yie cingx daaih hnamv meih. Yie hnamv haic Ziouv, yie taaih Ziouv, yie fu-sux Ziouv. Yie yaac hnamv meih, yie taaih meih, yie yaac fu-sux meih. Se gorngv mbuo haih mau, haih nyiemc suei, mbuo nyei m'jangc dorn maiv haih yietc liuz ngaengc mbuo lorqc. M'sieqv dorn doic oix orn meih mbuo nyei hnyouv, oix mbuox mbuo gorngv, mbuo oix duqv m'jangc dorn nyei hnyouv, mbuo oix duqv ninh mbuo daaih caux mbuo juangc jauv yangh. Mbuo mv zeiz gorngv longc ngaengc nyei waac, longc eix leiz ngaengc nyei, longc nyungc-nyungc caux ninh caengx, caux ninh ngaengc fai caux ninh doix-dekc. Meih mbuo oix zuqc mau nyei. Haaix nyungc haih tengx duqv ninh zouv nyanc zouv hopv mbuo yaac zuqc zoux. Haaix nyungc mbuo haih liuc leiz duqv ninh mbuo gunv liuc leiz, oix zuqc liuc leiz gauh longx ziex dangh zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Ziouv wuov. Lorz nyanc lorz hopv mbuo yaac zuqc zoux. Dorh fu'jueiv mbuo yaac zuqc dorh. Goux mangc ninh mbuo, fu-sux ninh mbuo, mbuo yaac zuqc zoux. Mv zeiz gorngv sienx dangh Ziouv mbuo zuqc zorqv nqox guangc namx guangc huaang. Zoux daaih haiz jangx ninh mbuo benx zaanc haic yietc dauh mienh. Zoux sic zaanc meih ganh nyei m'jangc dorn liuz nor, mbuo mv haih noic duqv ninh nzuonx daaih lorz Ziouv lorqc. Mbuo zuqc taaih ninh. Mbuo za'gengh oix zuqc hiaaux suonc ninh, oix zuqc liuc leiz ninh. Haaix nyungc m'jangc dorn qiemx zuqc nyei, mbuo mv dungx nzaeng ngaengc. Mbuo zuqc ei ninh mbuo. Se gorngv mbuo ei liuz ninh mbuo, ninh mbuo manc-manc hnyouv mau daaih, diex hnoi ninh mbuo cingx daaih haih caux meih juangc jauv. Meih ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc weic ninh daux gaux, weic ninh jouh Tin-Hungh. Ndorm-ndorm muonz-muonz meih zungv oix zuqc weic ninh ceuv Tin-Hungh, liuz aeqv, bun mbuo ganh nyei maengc benx yietc dauh dongh waac biux mengh Ziouv nyei hnamv, biux mengh Ziouv nyei korv-lienh, bun ninh zieqv daaih gorngv, O, nyei m'sieqv dorn naaic gengh sienx liuz Ziouv, gengh buatc ninh jienh, buatc ninh ziangh horngh, buatc ninh yaac mv mangc piex yie, buatc ninh gorngv waac zoux sic caux yie naaic buatc ninh maaih noic nyei. Yie heuc ninh zoux haaix nyungc ninh yaac zoux nzengc. Nzunc baav nziex ninh baac baac da'eix zoux cuoqv meih, da'eix zunc meih seix mangc gaax. Mv baac meih zoux nyei. Zinh ndaangc yie gorngv jiex orqc gorngv, Janx nyei waac ninh gorngv taux wuom-jorm mv haih huv duqv mbiauz daic, zuqc wuom-namx. Wuom-namx naaic ganx duqv mbiauz daic nyei, mv baac se gorngv yuoqv wuov gorngv naaic, ndongc haaix yuoqv yaac baac, mbiauz naaic yiem ndau ndoqv naaic ninh mv haih daic aqv. Da'faanh naaiv hnyangx-gitv sorng, namx nyei, lungh zengv namx nyei nor mbuo mangc maah, ndoqv nyei mbiauz naaic haih daic nyei. M'sieqv dorn aah, mbuo zoux sic ngaengc mv haih noic duqv ninh mbuo. Mbuo zoux sic daaih ba'laqc hiuang fai ba'laqc huaang haic nor, ninh mbuo yaac mv haih. Mv baac meih mbuo se gorngv suonc nyei, longc Ziouv nyei hnamv, manc-manc zoux, ninh mbuo ziouc haih mau njiec daaih orqc. Tov Ziouv tengx meih mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh hnangv deix nor haih siev duqv mbuo ganh, zoux duqv mbuo ganh daaih bun mienh haih daaih ziouc mbuo nyei Ziouv, haih caux mbuo bieqc mbuo nyei Ziouv nyei en gu'nyuoz. Tov Ziouv ganh ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Yesu Giduc meih zoux Tin-Hungh, yiem lungh caux njiec maaih maiv haaix dauh haih mbeix duqv meih, yie mbuo nyei Ziouv. Meih ganh siev mengh yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu Giduc siec jienv tin-dorngh, jiex daaih cuotv seix yiem naaiv baamh gen, dorh jienv baengh orn daaih bun yie mbuo. Ninh nyei njoux en ndongc naaiv nyei hlo. Ih hnoi lungh ndiev mienh maiv njien-youh, maiv gunv yiem lungh ndiev haaix fingx mienh, Tin-Hungh hnamv mbuo maaih zuiz nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn daaih weic mbuo. yie mienh maaih njien-youh. Maiv gunv yiem lungh ndiev dingc hnyouv, Tin-Hungh hnamv mbuo maaih zuiz nyei hnyouv, cingx zorqv ninh nyei Dorn daaih weic mbuo. Cingx Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei Dorn, guangc jienv njang-laangc ndiev dauh baamh gen, buatc mbuo baamh mienh maaih zuiz buangv nzengc. Ninh zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。